Rov qab ntaus tuj lug na, tam no txog caij ntaus na. Kab Kiav na, kam mab kam na, Paj Vij kam mab kam na, Paj Vij. Teb ncaj plaws. Ib lub lawm na. Ncaj tiag. Yuav tuag tiag tiag. Tuag. Lawv ob lub xwb na. Lawv 10 xwb na. Ob lub na. Koj phob me tsis lawv mus lub tuj lug loj rau. Tshuav ib pab, tshuav ib thib ntxiv na, Paj Ib na. Paj Npab, Paj Npab, tshuav ib thib ntxiv, Paj Ib. Npab Npab xeem nrog Vaj Hais los. Npab Npab xeem nrog Vaj Hais cas. Npab Npab. Twb yog pab ntaus na. Ua cas. Pab ntaus yog. Pab ntaus Npab Npab. Muaj cov laus cov tub hluas sab pem ces nyob nej ntaus xwb na. Tau zoo nkauj los tso ib ob peb. Tau mus. Sib nraus no. Ib lub lawm na. Keej tiag. Yawg, Paj Phaj Npoo. Yawg. Yawg. Paj Npab. Phab thib neeg, cov kev pais. Ib qhab no na, tau los phab ob. Xwb ntawm hais Paj Npab phab ob. Tau lawv, tau lawv zem yom, yog ua zoo saib na. Phab peb pem, phab ob pem no yog tau peb lub xwb na. Ces tub hluas so, tub hluas tso tau tsis tub hluas mus ces tsis tau peb ne yom. Nws kav teb thiaj nej cas tso txawj zog thiab, nws tej kom nws xaiv qhov zoo nws cas xaiv qhov tsis tau. Qhov tid tau los kom tsis los ces na. Neb mus. Kuv saib lawv ntaus tuj lug. Ib lub lawm ne. Ub, lawv muaj ob lub peb lub. Tag no pheej xwm lawm yog. Neeg loj neeg, neeg loj neeg. Phab txom neeg loj neeg na, Paj Npab na. Caj nce nce, caj nce nce. Xib lwm na, Paj Npab, Paj Npab. Yog tuag na, tub hluas pem los hais na. Cov kev pem Paj Npab, cov kev Paj Txom, Paj Npab. Tsis noj, tsis noj. Noj ib teg, tsis noj ob teg. Tshuav lub ntawd yom, tshuav lub tom ntej yom. Ub, lawv deb dhau, ob dag 3 mev diam. Lawv tais os. Tso tej no, tso tej no, tso tej no. Me no koj tsis noj na. Paj Npab, kiam tua di di na. Phom los, Paj Npab, phom los. Ub, tsis zoo. Tso yog pab ib leeg na. Los, tab paub a. Tau pom dua. Lam pov. Deb dhau txog li os. Pab no tais, cov mab vab tais cov Vaj Hais. Vaj Hais tib pab yawg laus, pab ntawd pab hluas muaj zog. Cas? Vab thib tso lawm. Koj puab ncaj tas tas yog. Koj puab ncaj tas tiag. Tub hluas na. Maj Kav yog xaiv tau tub hluas. Pab nyij no xoo hais xoo tais. Es lawv yeej laij, raug tsawg lub lawv yeej laij los. Yeej hav xam pub xiab li lawm tiag. Cav lom zem kawg thiab yom. Ua no, neb pom twv, yog neb twv tsis xav ntaj rau no, twv tsis rau kuv, kuv yog tsis xav ntaj rau kuv ib khob npias. Tsis xav ntaj rau kuv ib khob tsis xav. Yuav tag. Tsis tsaug tus aib, aib ua rog kom dev lub ntag. Tsis xav ntaj yog koj rau yog kuv ib khob npias lawm txawv lawm. Nqa phav nyiaj, nqa phav hauv thiab, nqa phav no thiab. Los daim thiaj laib. Peb yuav tsuag los, koj yuav qhob noom ntsis na. Neb, yog xaiv ntaj raug thiab. Yog xaiv ntaj raug. Cas twv ha, yog xaiv ntaj raug. Koob pias thiab. Koob pias, twv pias. Tso thob laus ntaus, thob laus ntaus yim laib. Kab mab kas, kab mab kas nej saib na. Kab mab kas nej zoo zoo na. Ib sim lawm yog yuav tus tuaj tuav tes no. Pab nyuag Hmoob Vam hais lawm mas npog tiag tiag li. Tej no yog ntxeev ntaj lub mas deb tsis deb li os. Wb tseem pom qhov npias tsis yog qab saib ua cas pom rov tav tov tug xwb na. Pom koj mus koj li cas. Kom peb swb na. Koj lub pom qab sib pov ib nplais os. Sib pov, sib pov thov. Lub tawv tawv. Los nqe phaj ib phaj mus na, phaj ob toj na. Pem loj nqe phaj ob na. Tag kiag dua nrab xwb, tub hluas, tshuav ob yam pw pem na. Pab no yam ntau los. Yeej hais tias kom suav txog mas siab zoo xwb, yog xav li kuv xav mas nqa kiag ib lub na yog. Kab mab kas nej cov qhab ne na, cia koj nug lub hauv npias pem no xwb, koj tsis nqa cov qhab ne ib ntsis. Tub hluas tsis txaus siab rau koj. Kab kiam na, team no mas tseem yog team tub laus xwb, lawm tseem team tub hluas saj paj tua na. Tseem mob plab tshaj qhov no ntxiv thiab. Tshaj plaws li ntag. Laib kiag na. Tawm lawm na. Lawv ces tsis noj li. Yog tub hluas na. Yog rau sab pem. Yog pem hauv ntiag laib hauv li. Laib nab niag tsw mus koj cas noj. Yuav nab qab no. Ab koj tsis tsw ntxiab. Laj pob neb rau cov tsw hnab ko. Tub hluas no koj neb ces kom muab nab yeej li tub hluas no.